Primeiro, para solidarizar com a população de Santiago Norte, com profissionais de saúde, no bem hoje em loco, qual é que o fluxo que tem de demanda, sobretudo por causa de dengue. De noite, mas a resposta se dado, se aplicado o protocolo, não te aproveita para não apela a toda a população de Santiago Norte e de Cabo Verde, mas luta de nosso tudo. E só juntando as nossas forças que não te consegue vencer, no perante dengue que depende para não vencer do comportamento individual de cada um de nós. Para não haver orientações de autoridades sanitárias, que as orientações sem ser dado, para nunca ter água acumulado parado na casa, vasos, pratos de vaso, para não pôr rede na janela, para não usar repelente, para não proteger, para nunca estar exposto para mosquito picano. E também para não ter condições, para não criar condições para que mosquito que reproduz. E todo o desafio que se aparecendo, tudo aquilo que está no nosso alcance, não se está fazer, que é para não conseguir resolver esse problema. Já não se trabalha com parceiros para não conseguir trazer vacina, que também ajudando também, para não enfrentar esse desafio e não só, tudo aquilo que está no nosso alcance, sempre não faz e não continua a fazer. Mas a luta é que a luta só do governo, é que a luta só de saúde. É a luta de tudo o cabo-verdiano juntado. Se me fala, é comportamento de cada um de nós que nos junta, que não pode ter resultado. O povo cabo-verdiano é um povo resiliente, é um povo que está abraça a causa, não tudo não cresce também e não crê também para pessoas que não estão a está direito. E para estar direito, não tem que proteger para não vencer dengue, para não fazer com que, que tem mais pessoas infectadas com dengue, para nunca ter mais pessoas a procurar estruturas de saúde, para não conseguir levar a nossa vida com saúde saudável, para não junta, para não continuar a construir Cabo Verde.